Pulleria Charo, 20 anys al servei de Sant Andreu. Especialitat en adobats, pollastres i conills farcits. Elaboració pròpia de menjar per preparar. Polleria Charo, ens trobaràs al Mercat Municipal de Sant Andreu de la Barca, parades 38 i 39. Sis famílies de Sant Andreu de la Barca, en total 20 persones, han aprofitat la fira al carrer per denunciar una possible estafa de l'agència de viatges local Viatges Vivó. Toni Eras, afectada per la possible estafa, ens explica el cas. Bueno, pues nosotros contratamos en octubre un viaje a Aero Disney. Somos seis familias, 20 personas, entre ellos ocho niños. Eh, hemos ido pagando el viaje poco a poco. Eh, acabamos de pagarlo a principios de febrero la mayoría de personas. Eh, nos llamaron hace una semana y media Y nos dijeron que mmm, había ido a la quiebra, que no teníamos ni dinero ni viaje. Hemos intentado por todos los medios buscar una solución. Ellos no nos dan ninguna solución, no se hacen responsables. La única solución que nos dan es ir a la OCU a denunciar, que es lo que hemos hecho con los papeles que tenemos, los recibos pagados y todo lo que tenemos. Y nada, la solución es esperar a que salga concurso de acreedores, juicios que pueden pasar años y no cobrar. Podemos cobrar, pero igual de aquí cinco o seis o no cobrar nunca. Toño, dime una cosa. Cuando dices ha ido a la quiebra, ¿quién ha ido a la quiebra? Eh, según ellos, ha ido aquí a la Arizona, que es el mayorista, y ha arrastrado a Vivo, que era una empresa que tenía por debajo. Las de reclamar, según Stoñeras, han sabido que la agencia no te aseguranza para que casos. Pero lo que no entendemos es que no tienen ni seguro de responsabilidad civil, ni ellos como oficina en San Andrés de la Barca. Y, según nos dicen, tenían el seguro de responsabilidad civil del grupo. Pedimos el seguro del grupo, nos dieron una póliza de, de seguros, llamamos al seguro y según el seguro, no existe ninguna póliza de, de la agencia Vivo Viajes. una possible estafa de més de 5.000 euros. Pues mira, de tres personas eran 957,48, de, de, de cuatro, de cuatro personas 1.260. Sí, en total, las 6 familias que íbamos son 5.800 euros que se han quedado con nuestro dinero. Sant Andreu Televisió es posarà en contacte amb els responsables de l'agència per copsar la seva opinió i que ens responguin a les acusacions formulades per aquestes famílies. Famílies que han vist com un viatge contractat el passat mes d'octubre i que es tenia que dur a terme en aquestes dates, ja totalment pagat, s'ha frustrat pel tancament del majorista de viatges. ¿No vais a fer alguna acció conjunta? La gent es pot posar en contacte d'alguna manera amb vosaltres? No sabem. En principi, hi eh, ha gent, perquè hi ha gent de tota Espanya... que están hecho, han hecho una página de Facebook y ahí estamos apuntándonos una plataforma y estamos apuntándonos todos los bueno los que nos ha pasado, los afectados, pero en conjunto no hay una denuncia, estamos yendo todos a loco porque es lo único que podemos hacer. Pero claro, todos nos dicen que somos, no somos los últimos en cobrar si queda dinero cuando todo esto se haga. Cuando somos los que menos culpa tenemos, porque cada uno que corra, corra el riesgo con su negocio, pero los clientes simplemente vamos a comprar un servicio que ahora mismo ni tenemos dinero ni tenemos servicio.